Vlog channel wo taoh waiha nang joto no phai kaham. Hing khe tini yo khe ang nang bai khe bo rinai mol ekdom naithao khe naima, je hamyag nai tong khe, lamchunai tong khe, pai ye lamaimo khe ye nang bai khe ang share khe ni hing mi. Hing khe to bo nang ye nuh ye tong khna bo rinai mol naithao khe ye, bo khe rinai ye ang pho pakhaoh tha, bo khe achol, achol pho no hingmai ha, risa pho no hingmai ha. Broi chukto khe ma rao pho kaimaimo se ang bo. Ang nang no kaham khe bahcha ye phnuh nai. Asuh naithao ong khe ekdom colour pho no zigzag khe khaoh tong ou, khrang colour, green colour he nang nuh ye tong khna bo. Broi chukto khe ma rao pho, brao pho kaimaimo hing khe phoh khaimaimo. W bai hing khe bo mol soihama khe khemo. Bsa to he ang khe khaoh ye phnuh nai ha, bodei khe tongmo na khe. Hing khe bini pal rinai pho no tong ou. Ang to o nang no rinai phnuh nai. Bo bini pal set khe, he, bo risa achol ni bini pal set khe bo se bini rinai khe bo na khe. Bo, suh ya khoma ta. Bo khe ha na. Bo khe bo rinai, hing khe bo bini pal, risa khe set khe bo ong ha. Hing khe nang je hamyag naima tong khe ang no text khe di, aini Facebook wo Minoti Reang thing yo aro thanng ye nang ang no inbox khe di, hing khe aboro no ang personally khe ang no je text khe nai no, hing khe brao no no ang phone number pho no ri nai, hing khe dam pho no sa nai je hamyag nai tong khe. Bo khe to bo ang kan ye tongmo khe, bo khe aini, bo khe W kroima. Hing khe bodei khe rao pho hamyag ye tong khe nang order khe mai ou. Aini khe W yama, bodei khe, bodei khe, bodei ma hing tang bo bai khe ye. Mol juda khe khemo na khe arpho colour. Hing khe to o cholemo ang nang no chih phnuh phi nai, bo simple achol pho no hingmai ha, risa pho no hingmai ha. Bodei khe tong ou na khe. Hing khe bo ni pal khe tei pho bo nai, bo phnuhmo, bo bong tong ou. Hing khe ang khe bo to bo ang kaimo ma, bo bini pal khe bo. Bo khe simple ong ha na khe. Simple bo bini pal khe. Bo bini pal khe ang khe bodei khe ye taoh ri ye lamo hing khe bo khe. Nang bodei khe pho simple khe taoh ri lanai hing khe, samai ou ang no, ang bai krunglai mai ou, personally khe text khe ye. Tini ni video le asuh no, bo nai hamyag naima tong khe lamai ou hing ye ang nang no share khe mi se. Hing khe ang aini Facebook ni link ang nang description box wo ang ri ye ri nai, hing khe nang aro hah ye, aro click khe ye ang bai friend ong ye, ano inbox khe mai ou, text khe mai ou na khe Messenger wo thanng ye. Hing khe aboro no ang nang lanai sure hing khe aboro no phone number ri ye nang bai khe krunglai mai ou. Hing khe tini ni video le asuh no ha, hing khe malai phi nai nang bai tre next vlog wo, hing khe tre rinai mol, mchro brekhe song yag nai, dalao song yag nai hing ye ang nang bai khe share khe ni hingmo tong ou, hing khe aboro ang daidi no nang bai khe share khe nai, hing khe asuh no.